Ma olin väike tüdruk ja tegelikult isegi kuni 9. klassi lõpuni ma tahtsin saada juuksuriks. Ma olen teinud oma elu jooksul hästi erinevaid töid, müünud, ostnud, juhatanud ööklubi, töötanud meditsiinivaldkonnas. Aga ma leian, et see täna annab mulle kohutavalt hea kogemuste baasi teha seda, mida ma just täna nüüd siis teen, ehk siis seda nõustamist. Esialgu oli seal politseinik, siis oli tuletõrje ja vahepeal oli ehitaja, oli mu suurim unistus. Ja lõpuks arenes lihtsalt disaineriks ja läks kuidagi nii, nagu minema pidi. Kuna mul oli algklassides hästi lahe õpetaja, siis ma tookord mõtlesin ka, et vau, ma tahan ka tulevikus õpetajaks saada. Ja nüüd on hästi kihvt see, et tänu eduvusele ma olengi väikse koormusega õpetaja. Kaasava disaini kursuse raames oli meil üks pime koolitaja, kes tutvustas meil elu pimedana. Ja selle käigus ta tõi välja probleemi, et pimedatele ei looda lauamänge, et nendega ei arvestata. Ja sealt me hakkasimegi kinni ja hakkasimegi siit uut mängu välja arendama, mis siis nendega ka arvestaks. Eesti ei vaja mitte ainult ettevõtjaid, vaid ka tegelikult teadlasi, insenere, astronaute, miks mitte, et me peaks neid inimesi tooma kooli erinevatest valdkondadest, et nemad saaks näidata, miks see, mida nemad teevad, on super lahe ja miks on vaja õppida füüsikat, matemaatikat, tarkvaraarendust või ühiskonnaõpetust, et näidata seda seost maailmaga. Sa ei saa nagu sõna võtta, kui sa ise midagi ei tee asja parandamiseks. Ehk siis see sotsiaalne ettevõtlus on minu viis midagi teha paremaks, et ma saaksin sellel teemal kaasa rääkida. Et ma näen, et see on Eestis probleem, see töötajate tööstress läbipõlemine, aga ma ei leia, et ma võiksin väga sellel teemal sõna võtta, kui ma ise kuidagi ei aita seda leevendada. Ja see ongi see minu panus, et ma proovin seda just täna leevendada. Kõige esimene asi, mida peakski tegema, on uurima vajadust, et kas see, mis mõte sul on, kas see on probleem, keda see aitab ja kuidas see aitab, siis kuidas kõige efektiivsemalt seda probleemi lahendada, see tuleb välja nuputada enda jaoks, et meetodeid on ju tohutult palju. Ma arvan, et esiteks tuleb oma mõtte ja silmad lahti teha ja püüda näha erinevaid võimalusi, erinevaid probleeme enda ümber. Ja siis tuleb lihtsalt mingist aspektist nendega tegelema hakata. Et ma saan täiesti aru, et alguses ei olegi julgust kohe panna kokku mingisugune suur ülemaailmne organisatsioon, vaid pigem on see, et kas või vabatahtlikuna mingis aspektis hakata panustama. Üksinda on väga raske midagi ette võtta. Google on su parim sõber ja räägi oma sihtrühmaga võimalikult palju läbi ja võtta neid tagasisidet kogu aeg arvesse, et ära hakka üksinda mõtlema, et äkki see töötab, vaid küsi neid järgi, kas see töötab ja kui ei või jah, siis miks. Ära karda, et sa oled liiga väike, loo kontakte ja usu sellesse, mis sa teed. Et ma usun, et nende 3 soovitusega jõuab kaugele.